ជំរាបសួរបងប្អូនកូនក្មួយក្នុងបណ្ដាញសង្គមថ្ងៃនេះតំណេះក៏លើកអត្ថបទមួយដើម្បីជាប្រយោជន៍អ្នកបងប្អូនឲ្យយល់ទៅសុខភាពក៏ជាប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឯងផងដល់សហគមន៍ផងបាទអញ្ចឹងថាថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកប្រធានបទមួយនិយាយអំពីព្រូន គឺនិយាយជាត្រួសត្រួរជាសម្រាយទេមិនមែនទៅចូលជ្រៅអីនាំឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយពិបាកទេគឺខ្មែរយើងសាមញ្ញហៅថាដង្កូវព្រូនមែនហៅថាដង្កូវព្រូនហើយមិនបានមានពាក្យដង្កូវនៅក្នុងហ្នឹងពីព្រោះខ្មែរយើង ស្គាល់តែព្រូននឹងតែប្រមាណមុខនឹងឯងហើយរៀងវាដូចដង្កូវអញ្ចឹងហើយនៅអញ្ចឹងគាត់ថាដង្កូវព្រូនពពពោះពីលេខលក់ថ្នាំប៉ាហីហ្នឹងក៏ថាដង្កូវព្រូនដែរណាហើយខ្មែរសាមញ្ញយើងហ្នឹងក៏សម្គាល់ព្រូននឹងថាព្រូនដែលវាចេញតាមលិមុខដូចជាព្រូនចង្កេះ ព្រូនអៀនអីចឹងឯងកាលខ្ញុំនៅតូចតូចហ្នឹងឃើញតែកូនក្មេងនឹងវាទៅជួអាចមកចេញព្រូនចកកឹះនឹងមកអតែតៃតាមកកូតហ្នឹងនាំគ្នារត់ប៉ះទៅហើយណាខ្លះក៏ជួយទាញជួយអីចឹងមកនៅតូចតួយនៅកុមារហើយដល់ឥឡូវហ្នឹងមកនិយាយព្រូនហ្នឹង ដោយថាចង់ឲ្យបានពាក្យនឹងវាត្រូវតាមវចនានុក្រមហ្នឹងក៏ទៅបើកមើលបើកទៅអស់សំណើចនឹងអានៃវចនានុក្រមយើងហ្នឹងគឺព្រូនហ្នឹងមកពីពាក្យសំស្ក្រឹតទៅវិញអុយសំស្ក្រឹតហ្នឹងគេហៅថាភូនភូនភូនភូនផលអសោណជើងរថាភូនមក កណ្ណព្រូនយើងអត់មានពាក្យដែរហើយសើចលេងហ្នឹងឲ្យសុំទោសអ្នកខាងបាលីអ្នកខាងសំស្ក្រឹតហ្នឹងមើលកោះកកាយមកហ្នឹងគឺប្រហែលជាយើងនាំនេះតិចហើយបាទចូលមកដែលដល់ខ້ອຍមកទៀតក៏វាមានពួកនិស្សិតពេទ្យអីគេចេញមកទៅវាមានព្រូនឈ្មោះផ្សេងៗហ្នឹងគ្នាក៏មិនដឹង ដាក់អីក៏យកពាក្យនឹងយកមកពយលអ្នកជំងឺហើយប្រថែមអាពាក្យបរាំងចុងក្រោយនឹងពាក្យសំនៀងបរាំងនោះនាំគ្នាពីអ្នកជំងឺថាអូមានព្រូនអង្គីឡូស្តូមហើយព្រូនអង្គីលើហើយណាហើយមានព្រូនតេនញ៉ាអីចឹងទៅហ្នឹងន័យត្រង់ណាក្នុងន័យបដិរូប ពលពតនឹងគេយកគេយកអាពាក្យព្រូនទៅសម្គាល់ប្រសងណាគេថាប្រសងជាព្រូនរបស់សង្គមជាតិសុំទោសណាខ្ញុំមិនមានស្អីមានបំណងអីចឹងទេប៉ុន្តែពួកហ្នឹងមានស្លាប់ទៅគាត់ទៅរកលោកសង្ឃយកមកសូត្រធម៌តដែលជាតដែល ប៉ុន្តែពាក្យខ្មែរវិញគាត់មិនដែរប្រើពាក្យព្រូនយ៉ាងទេគាត់ប្រើពាក្យបញ្ញាក្អែកឬក៏ពួកបលាំងកាអីយ៉ាងទៅពួកដែលមានជីវិតរស់នៅដោយព្រូនហ្នឹងហ្នឹងឥឡូវកំដៅអារម្មណ៍បន្តិចណាឥឡូវយើងចូលមកពាក្យបច្ចេកទេសវិទ្យាសាស្ត្រវិញ គេមិនហៅព្រូនវិទ្យាឬក៏ព្រូនវិជាអីទេខាងវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគេប្រើពាក្យមួយថាប៉ារ៉ាស៊ីតណាយើងអាចផ្គុំពាក្យរបស់បច្ចេកទេសឡាតាំងក្រិចហ្នឹងទៅគេហៅប៉ារ៉ាស៊ីតវិជាប៉ារ៉ាស៊ីតវិជាប៉ារ៉ាស៊ីតូឡូជីក៏ប៉ារ៉ាស៊ីត
chẳng tự tam ông lễ nè ấy parasitology nó ở vị trí prun anh ông mà parasit vị trí nó là mạng bao thông bọn bọn con không phải mà bao thông nâng cái sắc xa parasit nâng nơi tam bất tế tam đầm bắn đầm bắn cái đầu đầm bắn thì chết đầm bắn thẹt thật có đầm bắn vi lực sai ấy chăng vì chỉ ai cái tế môi nhá vì chỉ ai cái tế môi thôi mà đã chắc mà nằm mình ao chạm bờ thiên thế cần thả bằng bồn chấm tru tru sầm rai á nằm bay bằng bồn con môi đại mình men chi bẹt chị ấy đứng gần ở sập bàn hay tự phở cả bàn hay bữa chồng giấy to thì mình vô thì anh có mau khi mà khi mà vô mình bàn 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 nó sạt là bốn á nữa ở bóng phố mình vô lấy ai comment xua tạm khỏi nên muốn tự đoàn nó nhầm gì thì lận tình tích bóng bàn chỉ chụp cái này hay nhầm bì rướng nằm hạp sẽ lại bè cho nó nằm riêng nhưng chân đoàn chân nằm mập bóng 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 nổi chất sập chất mùi nâng cụ khiêm nâng lúc sẵn sàng cho chân mình chiến ôi cụ gặp gặp bà kai gặp dì bà răng ru bà răng có mến bà răng nì dì nà bà răng lít rè mong con dò miên tè rì nì gặp tụ tụ vân tốc hàng bằng hiến nà bà rít nâng hãy miên tay bay nâng nghe trà bộ bà tí kết nà cứ tập bằng hiến nà con sạc bè nà con tốc tờ hiến áo tư sqoal bòm prun anh nhớ chết cho họ lỡ anh ấy cũng phải xóa bóng trốn thật ấy miền bề nàng thật mơ bằng cả những bài cái miền cổ mà nóng xe nháy ấy thì mình đâm thế ngày nó bề bà lón có tập bàn cả thuận môi thông ngày không đang miền để mũa mà thật mà cả thuận thông nhưng nó sợi ngào như thế nè ai còn bộ ni sát bên nó tới giờ chỉ lụm tích đã lừa làm ấy mình đang chỉ quát ban phong prun pina song pina mà thế giờ đã làm mờ hay bờ lòng mà còn sập lòng tới mờ tới school phong prun nâng đập lệ nhá na chỉ nói bảo phong còn không mua chỉ ni sát bên nó ngủ man đang hướng pina là chăm cho rừng mình tên là đi dùng mình đây rồi bỏ bị parasit parasit đứng đi dùng đây bỏ CDC nè CDC cái ao đi dùng đây chứ nha cứ chỉ ăn cái thiết miên chỉ vật muối ruột nữ bằng bẹ sấy nữ nóng rước lơ ăn cái thiết miên chỉ vật muối tiệt dường hai ta hot nè ai đăng tiệm khăm ai không mình thấy khiêm tham mà chặt tia chân tơ sủa mà chặt tia rồi chặt tì tăng luôn nơi là biết mấy luôn nơi đầu yếu à ha pi mà chặt tia nằng ai ông cái thiệt miền chỉ vật đăng tiệm khiêm tha sân tê là chỉ organism living organism nè organism vi vong chẳng chẳng gì mà đoạn tiết à cứ chỉ ông cái thiệt miền chỉ vật muối ruột nữ bằng bẹ sấy nữ nồng rứ lờ ăn cả thiết miên chỉ vật mùi tiệt hai tham mà chặt tè đói yộc à hà nu pi mà chặt tè nghe pi mà chặt tè gõ vào dây chân đong nó bằng bồn vĩnh hay bữa thà đi tới chả rư làm vĩnh tử anh ấy dây ẩm pi lợi dụng xong đi dòng pí rụp riêng ra chân nào xong bốn rồi bóng parasit rụp riêng ra chân nào xong bốn rồi bóng parasit chỉ ra chân nào xong bốn biết về miền tập pí cái rộng này mình là bộ cái hàu bộ ai cao sẽ ca unicellular organism cứ ở nắng chia cao sẽ ca tầm mùi thế
bọn con không phải đang nói tiếng cao sức ca không ai dưỡng bây giờ người dân là chịu chịu về vật chia nè cao sức ca nó cứ sủng co tham miên nói yếu hay năng sĩ tổ plus miên nói yếu mới miên sĩ tổ plus mới hay à cao sức ca nó về ruột nữ nói yếu chi về chết tì cái lại đại biết tăng tì nữ nữa nè chi vị chiến với sro chỗ tam rịa sao mà đánh cytoplasm nó chỗ được nóng cytoplasm nâng hơi ban vía miên mà sân bao vía mà sân bao vía nâng sang dốt chế protein xem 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 nhớ về pra ấy bị ruột nơi chân ta cao sẽ ra tầm bồi thế mày trông tí pí bộ cái hai bộ bẹt hụ cao sĩ ca cái là bộ pluricellular pluricellular organism phần tay mới là cao sĩ ca đôi kia cùng kia thế bộ nâng vì chia bẹt hụ cao sĩ ca tay cao sĩ ca sẽ tạo hai cái tê à khá chi smai à khá chi bộ viên à khá chi ấy bộ pluricellular organism đừng được chữ chăm vì chữ pluricellular organism vì miền cao sĩ ca này cao sĩ ca để nhận ta thì chị chứ cũng có sẽ đồng bộ viên vào tháng thoải mà chẳng tâm nhưng mà phần này chúng nói cũng có đó bảo ổn đó cũng không phải tự nói à tôi thông chỉ tu tư bị mạ xâm lạm chiên là thông à thông bị ai xâm lạm đây vẫn là việc bởi kỳ hồ chậm nói sai bởi khơi nhá cái xâm lạp số chiên là tôi nè cũng chỉ lắm thì khơi tôi đi thả số xâm lạp hay lớn mà chỗ là chậm nói kể ở bì rụ riêng rằng ra chân là xung phôn một vị nâng dương dòng ở bì tì tăng rụ nữ rồi bọc bộ ở bà rà dịp nâng rồi biếp châm lõng hay châm chọp châm mũi nâng là biếp ca bìa có thể dương đăng tì tăng rụ nữ đăng là biếp châm lõng dương đăng là biếp ca bìa hay bộ krom tì mũi ពួកក្រុមរស់នៅក្នុងប្រព័ន្ធប្រព័ន្ធអាហារណាពួកក្រុមរស់នៅប្រព័ន្ធអាហារវាមានប្រព័ន្ធអាហារមានពោះវៀនមានផ្លូវប្រមាត់ហើយពួកមិនថាជាឯកកោសិកាឯកកោសិកាឬក៏ពហុកោសិកាទេយើងនិយាយនេះនិយាយទីតាំងរបស់ពួកប៉ារ៉ាស៊ីតនឹងហ្នឹងហើយគឺវានៅក្នុងប្រព័ន្ធអាហារវាជាទូទៅពោះវៀនកែនឹងមានផ្លូវប្រមាត់ផ្លូវអីហ្នឹងអញ្ចឹងវារបស់ទីតាំងហ្នឹងវាស្រូបយកពោះវៀនឯងផ្លូវហើយស្រូបយកចំណីអាហារពីពោះវៀនយើងហ្នឹងឯងពីសិតពីក្នុងពោះវៀនហ្នឹងអញ្ចឹងរូបរាងកាយវាទៅបំបែកជាកូនពូនជាចៅទៅតាមlife cycle របស់វាអាខ្លះចេញជាទម្លាក់ពងវាតាមលិមុខមកវារស់នៅតែក្នុងពោះវាហ្នឹងហើយវាទម្លាក់ពងវាមកតាមលិមុខមកអាពងព្រោះនឹងវាចេញមកក្រៅអាមកក្រុមខ្លះទៀតវានៅក្នុងពោះវាដែរវាពងដែរតែអាខ្លះលួចចេញមកតាមកកូនយើងមកពងនឹងក្រៅដោយពួកអៀនយើងមកពងនឹងក្រៅអង្គូតយើងណាធ្វើឲ្យលំបាកទៅចាំពួកអៀនណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងរបៀបវាចម្លងពីមនុស្សមួយទៅមនុស្សមួយតាមរយៈពងវានឹងវានៅក្នុងពោះវាហ្នឹងមកពងនឹងក្រៅអញ្ចឹងវាចម្លងតាមពងហ្នឹងអពងនឹងវាមកនៅនឹងកកូននឹងអញ្ចឹងគេបើវាចម្លងវាចម្លងពីពងនឹងមកមនុស្សផ្លូវចម្លងរបៀបនឹងពេលគេហៅថាផ្លូវចម្លងពីលិមួកមកមាត់
Và bọn nó viên đường châu tam bọn mà nơi tử vĩnh đòi rụt biếp ná, đòi rụt biếp dành đầy à hà mình sát, liêm sát rồi giữ bọt chữ nơi ná rồi có mà hộp à hà nâng mình chân mình ấy hướng tới nó tam sẽ tập vần đại phai chơ rồi có tức đại đau liềm muộn mà nó mà tam liềm muộn nâng rồi có đầy nhẹ nâng mình sát liêng mình sát mình liêng sự bú với một cam thơ mà hôm thơ ấy tới rồi sao mà ha mình cho ăn phóng có phong phủ nó về cho một nông hoàn dường chẳng nói ra cái hai ta rồi biết trong lòng pi mình luôn tâm luôn nãy tiết bị bé cái ta bên tam ở thế cái gì bị pi món pi liềm mộ màu mòn pi hồn cút màu mòn chẳng hết á chẳng biệt cà pía dừng dừa đấy biệt cà pía nè dừng tới chấm ăn à ha rộp tăng pì cà liêng liêng bà lai liêng sạch liêng ấy nâng hơi là hốt lo chấm ăn à ha nó ở chân dừng tới hơi biết đầy dừng thức cà này dừng liêng mai ở xa tới hay dừng từ tu tiên nâng xòm cũng từ tu tiên này tổ à nhà phong phú nó vẫn đi chọc không cả liên kiện con cái chọ anh chẳng nó bàn là ngay ừ lấy cái thứ ba này ấy nè thứ mà hộp nè lộ mà hộp tam sa tam ấy nướng còn chụp bạch nông chụp bạch ấy chụp bạch như ở đây bà lại phải chơi nướng rồi có còn chụp mà hộp nó còn bẹ còn lại còn chết bẹ sổm này á, bẹm sổm plastic á, chạm vào hồ máy bỏ sổm đầy nước chào từ những cái chuyện mà mày đấy nó hay sừng khâm là bom ồn cồn mùi đèn lụt chấm này à hà nó cứ vô lá hay nòm như thường chẳng tự à nó cứ là cà pê khuôn ấy cà pê khuôn xá hay cà pê xá cùng dương phòng này như vậy ấy mùi bụi không tí bí bụi luôn nơi không chiếm nâng nơi tam sở rây riêng xem xe nhé đại dương đi bụi luôn nơi tam chiếm đi bụi mì rục con phụ viên con chiếm anh chẳng em mình con phụ viên xong tao bụi con chiếm bụi con chanh nâng ngay mì rục nâng parasit nó vừa rồi nó không chìm không chìm hay bị chầm lòng tâm mình nên nhẹ tiếng tam rồi dạ thì hai vết tờ nhưng mình đừng bỏ bé thầm mấy thế rồi có hai phần nghe nghe chầm lòng vì chìm mũ chữ ấy vì khám dưỡng vì khám nhẹ chữ hay việc khám nhẹ cứ vì chất à mọt vì nó hay bị bớt chìm nhẹ để biến rộp nó hay bị một khám dưỡng vì một khám dưỡng nó vì bị tranh tức muốn đại miên à parasit nâng hãy cho tức nông chiếm những bị tròn tam nông nâng à chỉ từ thế dùng dụ rồi bằng nâng phấn làm bây dùng cà pia miên một chỗ mà cà pia đôi chỉ chọn mông giống của mọi à vạch tờ nâng phía à phép nghe chùm lõng nâng phía chùm lõng mà dưỡng phụ nữ tam chiếm hay crom tí bay kia hai bùa crom rút nơi lưu smite giê giang clay đa bùa chai yên bong bong kong kmoy chân bùa chai giê clay so yêu gục yêu gục lược áp xem xem tiết giê ta bùa chai yên bùa miên chai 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 yên a kụ bay yang đa gói chai nơi lưu sọ chai nơi lưu plow pay đa yên a bùa nơi rút nơi lưu bìm mày vì rốt nó đòi việc cài rung cho không sợ tốt sợ phải dưỡng việc cài rung hết đi việc khám chọp nâng sợ phải nâng dưỡng nâng vì rốt nó đòi sao vì xì cầm ai là ấy ấy nó lưu sạch không sợ phải dưỡng sạch dưỡng nâng cầm ai là ấy ấy nó nâng ấy việc bằng cỏ rộp sao bài chỉ tụt tử ngày rồi chén ở chiều nào mãi cà pía bom ôn
sự mát hữu riêng ca dương nè vì một tất sự mát cái đó sự bố hay sự khăn một tiếng vòng vòng nơi cứ miền bắc tục tất miền bắc tục tất dương xe ở tây dương đọc kiên co dương sự mát bàn dù tầm một nâng vía chẳng tới vô là băng cho băng lắng vía sầm át mình ban sập cột tê nè sừng khâm tam ông ôn côn khmuôi nè thơ bắt tục thơ thơ ấy sụp bù tơ nè hay sầm át tơ tam đằng sụp bù chẳng tơ trong cơ tháp ở sân chia lính có đôi chia chọc hơi hay bớt sân chìa miên bài giao dự rưu gồm dô rô tông na rưu khá nhóm như vậy tôi với mình xâm rai ổn sẽ kết đấy vô xong áp hay tô chẳng miên tập bộ phần năng ấy mà chứ mẹ bà lìa tầng ọc nế hay chụp nế nước bì nế nọc cả tiếng á bà ọc con bà